Ni bula vinaka na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua ena yago ni Dredre Ga Mo Cegu. Eda vakavinavinaka tale na veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ia o Mika Qalobula. E, na domoni. E, o Bilgo. Ka! Mai. Na nona dua Demesi. Taciqu osooso. Vaka sa levulevu vasari o Demesi. Levulevu vasari. A? Ia, osooso ni ko taciqu. E, osooso macau? E, osooso na vuvale. Ia. Na qai vaya ni macawa qo. Vuvale kece tiko keitou. Macawa qo na, cava na siga sucu tiko nodratou na. Io. Ia, vaka me vananumi tiko o koya na siga nikua. Dua tani ga na siga vananumi kina vuvale. Io. Nikua vaka me nona siga ni vananumi. E, sa dina. A vakabula tiko yani vei tamai Avo. Tamai Avo, o koya dau sureti au vo na soqo kece. Koya na siga ni sucu qo sa siga ni sureti au tiko. Tukuna o koya na vananuma na siga ni sucu qo. Io. Dau taucoko na siga loma ni vale. Sa dina. Io. Sogobutu. Sogobutu na China. E sega, baleta ni o koya na vakananuma, o koya turaga dau masumasu. Io. Gone dau masumasu na gone qo. Na gone dau lotu. Na gone dau veimasulaki. Na vakabula tiko yani na itikotiko tabu mai Lolobu. Io. Vinaka vakalevu sara sema mai. Happy birthday, happy belated birthday vei tinai Avu. Io. Vakabula tiko yani vei ratou kece sara na gone, na kena marautaki tiko na macawa dua. A? Na macawa dua na kena marautaki tiko na siga. Dua sara na vula. O, dua sara na vula. Vula taucoko sara ga. Sa tekivu nikua dua na siga vou. Sa dina. Dua na siga vou, eda sa mai kalawa tu ena siga vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veiqaravi vei kemudou na veitamani mai Lolobu. Io. Ena yakavi nikua. Marama tau, via sa bula re. Bula re, bula re. Vakabula tale vei kemuni kece sara wekada ni sa sema toka mai ena yakavi vinaka edaidai. Io. Vei kemuni kece sara marama tina. Vei keda na kemuni na luveda. Io. Ena vuku ni kena sa marautaki tu na sereki ni vuli. So, ni qaravi tiko na Coca-Cola Games. Io. Era vakamarimari tiko vei nana vata kei tata. Io. E marimari tiko sa voleka ni oti. Qo sa mataka otioti ni siga. Right. Na mari, na sasamaki, right, na ka e sega tu ni dau caka. Dina sara. Bolei tu me sava na isulu taucoko ni dua na macawa. Donu vakavinaka. Na ka kece tukuna o Naota e vakamuri. Right. Nana, tata, kerekere, o yau meu na gole ga meu lai sarava na fainala ni Coca-Cola Games. Na noa tu mai kina. Io. Na kena dolavi na soqo levu qo ni Coca-Cola Games. O, sega sara ni oso. Vaka au nanuma tiko me na nikua, rawa ni na qai oso beka yani vata kei na siga ni mataka, e. Keirau lai veiqaravi tu kina vata kei George, FM 96. Ena kena gole mai na nodra parade o ira na gone, me ra curu yani. Kidavaki, e? Kidavaki tu ira na gone, na nodra curu yani ena loma ni stadium. Sa totoka na nodra uniform. Qai da raica sa duidui mai na veiyabaki sa oti, e? Sa dina sara. E tiko mada ga na nodra uniform me ra daramaka ni ra taubale mai. Oi, vana tracks. Io, me ra taubale tiko mai na nodra T-shirt. Track suit. Track suit. Right. Sa bau rairai totoka dina. Vakabula tiko yani vei koro qai matale, o ira na koronivuli mai na taudaku ni veikoro lelevu. Era gole cake mai Wainimala, mai Waidina, mai Naitasiri. Vakabula tiko yani vei koronivuli mai Monosavu. Wainibuka Secondary. Wainibuka. Right. Samu. Qori. Vakabula tiko yani na koronivuli mai na Tovi, na Saint Vincent's College. Tailevu North College. Right. Vakabula tiko yani vei koronivuli mai Vanua Levu, mai na Dreketi High School, Dreketi High School. O Ratu Luke, qo na koronivuli qo, ko tukuni tiko. O koya nona, vaka me vananuma tale na siga sucu, lako vata kina. Io. Ko sa promise-taki tiko na Dredre Ga Mo Cegu ni na kauta na icocovi ni Coca-Cola. Isa. Ratou gole tiko, ratou lewe walu. Meu sa bula re vei kemudou mai Ratu Luke, mai Wainunu, vakanuinui vinaka tiko yani ratou na mai veivakaitavi tiko ratou na gone. Suva Saqama, ratou lewe vica toka na kena gone. Cegu vacu toka, ni dua tani mai cici. O, marama tau qo. Vakabula tiko yani Saint Joseph Secondary School, Adi Cakobau, era koronivuli rogo levu, Suva Grammar, RKS, vata kei na QVS, na veikoronivuli mai na Marist, mai na Tabua, dou bula vinaka mai Jasper Williams High School, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni qito levu. Ni mataka, e sa na kalawaci tale yani ya na iotioti ni siga, ni siga Vakarauwai ni mataka, a qai macala kina o cei e sa rawa ni na Rua na sotasota na siga ni mataka. Mai, mai. Vakacavari kina Cokes. Donu vakavinaka. Drua ena SS Vara. Donu vakavinaka. Drua ena SS Vara, qori sa kana, e vei ira na gonevuli mada ga. Io. Fainala ni Deans. O, na Deans. Kirikiti. Sega ni Deans, na cava qo, na league, rugby league. Donu vakavinaka. Under 19, rau sota kina na matatimi ni RKS kei na matatimi ni QVS, sota ko qo. Donu vakavinaka. RKS. Right. Qori rau sota tu ga o rau na timi mai va na Deans Town, mai Korovou. Right. Rau sota tu ga vakai rau. Brotherhood. Io, ke dua vei rau e wini, se dua vei rau lusi, e qaqa tiko ga na tauni mai Korovou, na tauni lada. A mai davo na champion na macawa sa oti ena semifinal. Ra. O ratou na Ra Roosters. Donu vakavinaka. A mai davo vua na matatimi ni RKS Eels. Right. Kai veivolekati sara. Dina sara. Qito kaukaua tale ga, totoka vata na veitokoni, me vei ira itubutubu dau ni veisusu. Era na yadra. Era tiko ena vuku ni sotasota oya. Donu vakavinaka. Kei na vei team tale eso. Dina sara. Ia, era na nanamaki tu me dua na qito kaukaua era na qaravi ena vuku ni final mai na under 15 grade. Right. Me laki yaco sara na under 19 grade. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai kei Folgers, proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani ka vakuri na karua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na siga ni mataka. Dina. O iko na tiko i Rara se tiko mai Yasayasa Vara? Au na gole sobu i Ba. Qai vaqo ni mataka sa na veve bibi tale mai Ba qo. Ni oti na qito ni siga ni mataka. Baleta na mataka e toso ina time ni qito. Oi, sa dodonu me vakacegu veimama na 4, sa toso mai me tekivu na 4 na kaloko. Na kara ni siga. Io, 4 na kaloko na yakavi na qito ya, kena ibalebale na veioti tiko na qito ya na veimama ni 5. Qai vaqo ni mataka ya, 6 ni 6 kei na 7 keitou sa na veicici tiko mai gaunisala. Keitou na vata. Keitou. Na vuku ni siga ni mataka, sema tiko na Viti FM Facebook page, o raica kina na itaba ni qito, na itaba baleti ira na sarasara. Ke o na gole ni mo lai sarasara, gadreva mo taba, yaloyalo mai vei kabani. Turaga oqo na veitaba tiko na siga ni mataka. Yalewa ga me levu me yaloyalo mai. O, ko na kaya ko leqataka tiko vua na turaga oqo. Baleta ni so lesu mai bobo nodra qa. Me cava mo bobo kina ni cauravou toka. Ni ra vataukeni tiko, cauravou mai vei? Oi. Au na vakabula tiko yani vei iratou na sobo tiko mai Christchurch. O sa vaqo na message vei Tina i Sierra. Io. Iko vakamatanitaki tu tiko na boys. E cava? Io. Dau behave. Ko na kaya ko tukuna tiko koya. Koya rua cakava vei au vata kei Alice ko ni tu a gole va na soqo ni yabaki dua vei mai. Au sa vaqo vei rau, nei otioti tale ni nodatou lako vata. Au raica na video. E cava tabuna? Na musuka toka. Au sa tarai. Au sa tarai toka vua na lewe ni Rotuma ya. Au a tukuna tiko vei James vei keirau qo na Dredre Ga Mo Cegu sa oti. Ni au a tiko mai na Peninsula Hotel. Tou na vakabula mada vua na gone yalewa qo. Veiqaravi tiko na Peninsula Hotel. Na card mai vei qori? Reception, o Clayton. O Vasenai Mary. Vasenai Mary. Tou na, ni dou sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa qai taroga o James. Na cava o lai cakava va na Peninsula Hotel, ni hotel. Au mani tukuna gona au, ni au tukuna gona vei rau, ni au veivosakitaka me ratou gole kina Saint Vincent. E ya, me keirau lai veitalanoa kina ena dua na veitalanoa vakabisinisi vata kei na gone ni Rotuma ya. Oi. Io, au mani sega ni tukuna vei rau na siga ya. Io. Me keirau lai dua na business talk. Tinai Faustina, ko qo me kua ni qai kana na yakavi qo. Ai, na kena cakacaka. Sulu tuba. I marama tau, na bisinisi, e? Rau veiwekani vakacava na cakacaka ni tou sota tu ena vanua ni siga sucu. Io, ko na ni rau sota gone, keirau qai veikilai va na bisinisi. Tavale mo dou. Bisinisi cava? Io, ya na ni rogo keirau, ni rau bisinisi. Side business. Side hustle, e? O ko me dua na ni rau lai veitalanoa va na bose, va na conference. Drau kila tu ni ready ga na ovisa vata kei na sotia. Nikua keirau na ready vata kei na sotia. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani vei keda na yakavi vinaka nikua, na vakabula tiko yani vei marama tau, vei Vasinai Mary, vata kei nodratou ta, Clayton George, ratou sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, ratou dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Vei kemudou kece sara na staff ni Peninsula Hotel. Dou bula. Dou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi, vakabula tu yani vei kemudou ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ena Nasese, basi Nasese 4, na kena draiva o Neori, turaga ni Rewa, turaga ni Noco, e? Watina. Na watina, marama ni Nadaro. Oh! Oi. Drau bisa vinaka vei koya nei. Bisa vinaka. Bula vinaka vei turaga Knight, na vakabula tale tu ga yani, qai loloma vakabibi yani vei marama kabani. Ia. Ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na draiva ni basi. Ia. Na OK 708, vei tamata levu Volad, na basi ni DCs, kei Mala. Mala tale ga, turaga naita tale ga, turaga ni Rewa. Draiva tale tu ga ena dua na basi ni DCs. Vakacava na waqavuka mai Nanuku? Io, o na aircraft Nanuku. E sa solia ga tiko na olo ni rawa na vuvale mai Nanuku. E sava? Na siga Lau, e voleka tiko sara ga o ratou na vuvale ko ratou e Yaliqu, ko ratou le tini. Le ciwa. Le ciwa, sorry, le ciwa. Sa qai kune na waqa. Sa qai kune na waqa. Gole tiko mai ko mai cakacaka, keirau mai loli, keirau lako tiko na yakavi nanoa, na yakavi nikua vaka e dua tani tiko, e? Dua tani. Ia, tarai keda vakalevu na itukutuku ya, e dina sara. Vakataki au. Ia. Dina ni da sega ni veiwekani. Right. Da sega ni veikilai. Ia. Na itukutuku e yaco ya, e au mada ga vakataki au, vaka meu vakasamataka sara ga vakabibi. Donu vakavinaka. Mositi au na tama ni vuvale. Io. Ena, ko veivakani tiko e veiliuliu ni vuvale o ratou. Dina sara. Se ra ka lalai na gone. Right. Isa. Dua na ka na noqu mositi au tiko na nodratou na ka me yaco. Ni o ratou nei basara ga vata kei mataqali Esava. Gole tiko mai o koya sa mai, o vakaraitaka tiko vei au na mositi koya tiko vakalevu na nodratou yali. Ia, vakabauta ni o keda mada ga da sega ni veivolekati kei iratou. Io, dina. Mai tarai keda na nodratou yali. O ratou kece, ratou tama kece e dua na vuvale. Io, dina sara. Levu vei iratou va luve ni gone lalai tiko. Dua mada ga ratou veitamani. Io. O ratou le tolu na veitacini vata kei tamadratou gole tiko ni lakolako ya. Ia. Oi, veitamani. Dua na mosi levu, e lako curuma tu na vuvale. Dua na vuvale sara. Dina sara. Da vakasamataka mada kevaka me qai yacovi keda, e? Dina sara. Dina sara. Isa, lei. Ia, da masu tu tiko na Tamada Vakalomalagi, me na soli tiko na vakacegu kei na nodratou vuvale, na vuvale mai Nanuku ka ratou mai yali tu na lewe ciwa. Ena vuku ni nodratou a laki qoli yani e Kadavu ena macawa sa oti. Dredre Ga Mo Cegu, na lesu vei kemuni tale mai kei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani ka vakuri na dredre na vakacegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Tou vakabula mada vei Aseri Galo. Mutu sa cola vina, veinanumi ena sere qori, na kai Korobebe, ka vakabibi vei ratou na mataqali na Tauvesi. Isa. Cola vina, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi. Seru na Pio. Dau vei iko tale ga marama ni Korobebe. E? Vakawati Malabi. Tou kia vakawati tiko vei turaga ni koro i Malabi. Sa dina, ke vaka me radini turaga ni koro. Io, o Vani na yacana. Donu vakavinaka. Suli Tilakoro, Suli qo mai Tovata mai Mokoi, o Ibelawa, malo bula, vata la kina vei Jomaine na Kuru na Wai, dou bula vinaka, vakabula tu mai o koya vei Tui Bulia. Sega, sega ni Tui Bulia qo, qo Tui Roi, mai Savusavu. Isa, Tui Bulia, vakabula tiko yani na koro e Roi, ena itikotiko Vuniasawa. Vua na veimatavuvale kece sara, sa vagolei na vakanuinui vinaka levu. Right. Ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa lesu mai na koro mai Roi. Na cava e dau idivi tu ni koro vakaturaga o Eroi? O yau noqu lako ni ka matai ni divi na cava, dua na sasalu sa lai kani ka, au sega ni kila na cava na cava. Oysters. O lai kania tu, oysters mo vuki. Io, io, io. Vakadavi tu ga vaqori ke sa vuki. Isa. Na cava, na cava na sasalu cava? Na qeqe. Oi, na qeqe. Na qeqe, sega ni tu ni kemudou mai na cava? Qeqe ni balakati. O, kai ga, kai ga tu mai na koro. Oi. Na qeqe. Io, talanoataka mada na qeqe ni Eroi. Na nomu diva na qeqe ni Eroi. Ena dodonu mo diva. Serelaka mada, serelaka mada. Kamica, na kamica ni ka au. Kena wai. Kena wai, su, su. Sa dina, kena su, ena su. Io. Na ena su, io, na kena su, na ena su. Vosavosa mai, io, ena mana, ena su, mo dou gunuva. Wai, io, tu, mo ratou na se bera sa. Iko tukuni, iko tukuni mada ga mai, iko tukuni su, ko na gunuva tiko. Iko mo toso mai vakalailai, io, na ratou sega ni raici iko vinaka, na sarasara tiko mai. Ena su, kei cava? Io, e totoka vakaoti. Na gauna cava dou gunuva ina na su ni qeqe ni Eroi? Au na gunuva na mataka lailai. Oi. Sa dina? Me vaka me se bera rarama mai na vanua. Se bera rarama na cava qo na masumasu. Oi, ko marama tau, o vakoti i kabani tale tiko e dua na vanua sobu. Io, kakua ni koti o sobu. Io. Koti o cake. Io, ni sa gunuva oti na su ni qeqe ni Eroi. Moce. Sa gunuva oti ga sa da mamau. Ia. Io. Sa vagolei tale na cava e duidui kina na kena matalia vei iko na nomu raica na qeqe ni Eroi? Au nanuma de kai koso, koya, vaka na kai koso koya. O koya ka balavu tiko vaqo. A cava qori? Na qeqe, se ka rauni tale ga? Ai, vaka ga na kai koso. O, okay. Koya, vaka me kari ga vaqo na nuku. Io, io. Ratu. Sa dina. Io. Cava tale, cava tale o diva kina na koro Eroi, na koro ni Dodomo, mai. Koya lako tu ga i taoni. Right. Savusavu. Taubale. Hidden Paradise. O dau rogorogo tu na Hidden Paradise. Io. O lai vakadinadinataka nomu gole i Savusavu? Io, o gole sara i Savusavu, right. Totoka vakaoti. Right. Taoni ya, vaka au raica toka, matai noqu raica. Vaka toka na taoni mai, taoni lada. Taoni lada Korovou. Korovou. Na Deanstown. Io. Right, mai. Na tamata pasi ga vaqo, veikalevaki. Right. Na Hot Spring, Hot Spring. Hot Spring, vakadua. Ko le dai sisi tara. Sila Hot Spring, me ula. Ko toka vaqo i wai. Ha? Ko na, o na, ko era na tobu wai katakata, ko toka vaqo i wai. Io, qori ko gole cake vaqo i taoni. Right. Totoka vakaoti, da sarava na, vakasamataka na, mai, na loma ni maketi. Io. E va elevator tale tu na maketi. Elevator? Elevator. E na taoni qo i Suva. Io. Kabakaba, e? Kabakaba. O Savusavu sa bau dua tani sara. Elevator. Ke o vuce sa na rawa na tovolea cake. Press ga. Sa rauta mo dodomo kei na Hidden Paradise mai Savusavu. Vakacava na girls? Sega, tabu. Io. Sa da lako ni ka sa tekivu, ke warai dua na matavici e muri ni bula ni. Da lesu mai. Au raica tiko vei kabani ko dua na domobula levu tiko vei koya. Domobula e na yadru. Bone ni vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na turaga, marama tau, girls rairai totoka, mata kamica, mata momosi. Dua na siga me sa kau na mata i dede, sa tekivu. Ko ni dau kauaitaki au vata kei na noqu tu qo, vata kei na noqu lako. E cava marama tau? Keirau tarogi koya tiko na. Iko vaka dau qase au tiko vakalevu. Io, awa, awa, awa. Me baleta na nona sa bau dede, sa bau gole lesu i Vanua Levu tu ga sega. Io, na cava qai tukuna? Sa vaka qara ni ko na qai kau ga na matamu i Vanua Levu ni o sa lave o lewe ono tiko. Au na sega tale ga ni lave lewe ono i Vanua Levu. Rogoca koya. E tu qo tobu ni qo mo na bulu kina. O tukuna tiko mada ga qo ni sega. Awa, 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 tukuna tiko mada ga qo ni sega. Tobu ni qo no good, no water. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Iotioti ni wasewase, thank God it's Friday. Na Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E au tale o Mika Galo. E o Bingo. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua, keirau veiwekani qo, mataka caca ni mataka sa biu na koro turaga i Suva. Me sa gole sobu tu yani, takosova na Deanstown ni Korovou. Na qai takosova sara tu ga yani na tauni mai Tavua, mai Rakiraki, gole sara yani e Ba. Ena vuku ni qito levu na vakayacori tiko na 4R Stadium. Na ikarua ni qito ni Super Rugby Competition me vakayacori ena rara mai Ba. Kena na iotioti ga ni qito na vakayacori mai na yasayasa. Donu vinaka. Dua na ka na matalau nodra na supporters. Dina sara. Na matai ni qito ko vakayacori ka nodaru gole kina. Io. Se bera mada, vakasamataka se bera ni na matamata. Io. Na oso drini ni tamata i tuba. Na gauna e dola kina na matamata sa mai o raica, keirau raica na matai ni na sere qito ya. Era vosavosa na tamata. Ni bera na kena dola na matamata. But keitou cakacaka tiko ga vua na taimi. Right. E cakacakataki tiko na gauna me na qai dola kina, me veiroro vata na gauna ratou yaco mai kina na timi. Na gauna e dola kina vaqo na matamata. Tovolea mo biuta mai na, mo vakasamataka ni dau dola e dua na race ni bulumakau. Right. Me ra sa veiveitau mai na bulumakau. E vaka sara ga ya na matamata mai Ba. Ena sota sa oti vata kei na matatimi ni Brumbies. Ia, wale ni vinaka ena siga ni mataka ni na vakatalea me da lai osota yani. Au sarava tiko na veiqito taucoko ni Drua, tukuna tiko na gauna ni vakacegu sa oti. Ena timi ni Drua e dua na kaukauwa levu e tiko vei iratou o keda. Dau ni veitokoni. Dau ni veitokoni. Dau ni vinaka. Na cheer, na kena kailavaki, na nodratou garalaki na timi sa na kadua kei na nodratou malumalumu. Ena rawa ni vakavuna tiko yani na nodratou cheer na matatimi ni Drua. Kena ibalebale, vei kedatou na supporters ni Drua ena veikorokoro kece sara mai Ba, mai Rakiraki, mai Tavua, mai Lautoka, vei kemuni na veitokoni tiko mai. Sa na sara ni Suva, dau ni vakavinaka. Dau basi yani, basi yani, baleta o Highlanders se bera vakadua ni qaqa kina na matatimi ni Drua. Qo! Me sa na davo. Nikua. Lewa na tani. Na qai vakila kina o Highlanders ni o Drua tale ga e dau soka na veidelana. Na otioti, na matai ni gauna kena cava e yacori kina na qito mai Ba. Right. Au laki ga sotava e rau le rua na marama. Io. Rau tukuna rau ni rau gole sara mai Vanua Levu. Ia. A rau mai sara qito ga i Ba. Baleta ni rau rara vou. Io, rara vou. Ena vuku tale ga ni veitokoni vei iratou na cauravou. Da qai raica tu ya. Io, sega, da qai raica. Io. Ni ra gole sara mai Vanua Levu. Io. Io, kemudrau. Io. Se bera tiko ga ni butuki Vanua Levu. Na qai kau na matana. E sa na mada. Na veitalanoa kece e caka, o vagolea tu ga mai vei au na vuli noqu siga ni lako Vanua Levu. Io, iko mo na tiko vakamalua. Ni o koya se kila tiko na isema. Tubu na qio. Vugalei, Tailevu, na vanua iko dodomo kina. Io. O na daro. Vugalei, Tailevu. Kemudrau koro veivolekati. Right. O koya sa tukuna tiko ga mai ya, sa vaka mo vakaiotaki iko. Baleta o koya na sala e rawa ni kauti iko i kea. Ni sa tiko rawa mo koya i Savusavu. Oh, okay. E? Sega, ni sa vaya na ka, sa ra biu mai Vanua Levu. Io. Sa ga me ra mai sara qito. Io. Ra lesu tale. Io, tukuna vei iratou na Super Rugby me dua tale na sevens, ka dua tale sevens. Dua tale na qito ni Drua i Vanua Levu, Labasa. Right. Au sa lako kina. Donu vinaka. E au. Tabu, tabu. Rau tiko ruarua mo kemudrau, lai MC, au lai veitaba tale ga. Ena sini. Luku kuato. Matai mada qo Labasa se qai host-taka qo na nodra qito na gone. Right, netball. Tekivu yani vei ira na gone lalai o Labasa. Right. Io. Na mataqali international tournament vaya. Io. E sa gani ti Ba ga Korovou. Keitou sa tiko. Korovou, io. Korovou na tau ni lada. E gani ti keitou me keitou. Sa oso tu mada ga, sa oso tu mada ga o Ba. Io. O Korovou, kevaka me qai caka kina e dua na qito levu vaya, au sa sega ni kila. Io, iko se bera raica. Raica mada na development sa tu qo i Korovou. Kua. Ko na rara ko e qito kina na macawa sa oti. Se bera ni, rara levu na kena kuvu. A? Rara levu na kena kuvu. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani vei keda ni da na laki tokoni iratou tiko na noda cauravou. Sivia na iru. Na vuku ni sotasota ni Super Rugby. Kevaka ratou gole yani kena timi ni Highlanders. Oh. Sega, sega ni macala. Au kila na daligadratou ena yaga me na vakavauvau. Vica na gone Viti qito vua na matatimi ni Highlanders. Au sega ni taura kaba ni. O kila taura rawa tu ga o Tavatava Nawai. Right, right, right. Timoci Tavatava Nawai. Donu vakavinaka. Qori o koya qito tiko vua na matatimi ni Moana Pasifika ena dua na gauna. Io. Sa lade vei iratou na Highlanders. Vata kei cei tale? Vata kei, au kila koba ga. Timoci Tavatava Nawai ga gone vuli oti mai na QVS, e? Io. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Jim, ena vuku ni qito, na mata. Cauravou ni vei? Cauravou ni Tailevu. Cauravou ni Naikawaqa. Naikawaqa, mai Tailevu e qito. Oi, right. E na dredre nona sega ni butuki Korovou, sega mada ni butuki Tominiqo. Sa sega ni kila o koya ni o Tominiqo. Na gone qo, e. O Naikawaqa. Io, na gone qo, e sema vakavuvale sara, sema vakadra sara ga vata kei iratou tamai Rusi. E? Gone ni Naikawaqa. Right. Io. Sa dina. Kena ibalebale ko dodonu mo lai sara qito. Io. Keirau sa na soli. Daru veisau. Tiko iko sa na lako yau. Io, mo drau sa veisau vaka na oyster, ko iko mo drau vakamacala. Oyster, me. Na oyster, na kena ivakamacala na. E lewa o koya. Sa. Sa na rogoca sa na vakamacala iko cakava tiko na, e cava na oyster? Okay, na oyster, vei kemuni na veiwekani, ni dau vata voli mai, e dua tani duadua o koya mai na veika bula taucoko ena noda vuravura. Oyster sauce. Na oyster, na ka e duidui kina o koya. Io, na vanua kece qori e kau kece mai kina, na veika kece. Na oyster na ka e duidui kina o koya. O koya e rawa ni veisautaka na nona gender. Right. E? Kevaka tagane tiko. Kevaka tagane tiko, o koya na rawa ni veisautaki koya me lai yalewa. Right. Yalewa rawa ni veisautaki koya lesu tale me lai tagane. Yeah. Io, iko na kila vakacava ni ko sa kauta mai vaqo, sa kauta mai ka tagane. Qai vuki me yalewa. Iko na kila vakacava? Vakamalua, vakawidea na matamu. Iko kabani mo tu ga vaqori qo oyster vasori, io. Au sa kerekere, au sa vuki tu ga mo. O na kila vakacava ni sa oyster? Ni sa oyster kabani, oyster me qai oyster yalewa. Na gauna sa oyster yalewa kina, o sa o qai bukete. Sa. Gauna sa na bukete levu tu kina vaqo, o qai tagane tale. O, na. Ko na cio na vula ya sa bau mosi. Io me mosi. Sa na mai cava na Dredre Ga Mo Cegu ena kena Vakaraubuka nikua. Ia. Cava e dua na macawa ni qaravi itavi. Vakanuinui vinaka vei ira na gonevuli ena kena vakacavari na sotasota ni Coca-Cola Games ena siga ni mataka. Namaki keitou tale ena yakavi ni Moniti ni macawa mai qo. E o Mika Qalo, bula. Ela Domoni. E o Bilgo. Vinaka vakalevu sara Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua.